Hola, sean todos bienvenidos a este nuevo video del canal. Y es que hoy, chicos, vamos a ver los mejores momentos que nos regaló Colt de la mano de Mod y la entrevista que dio a la prensa. Por otro lado también estaremos aclarando algunas cosillas que han estado circulando y que por lo tanto no hay que especular sobre algunas actualizaciones por ahí. Y bueno, chicos, no se lo pueden perder, así que no olviden suscribirse al canal si no lo han hecho y compartir el video para que esta gran familia siga creciendo. No olviden reproducirlo, ya que es una forma que también ayudas al canal yo sí, sí más, chicos. Comenzamos, comenzamos. ก็ไปขายก่อนหมดเอ็กโซซาโซเซออ่กลับย้อนก็ไปตอนมันเกิดใช่เพราะว่ามีแบบว่าทางเชลซีเขาส่งจดหมายเออเป็นการไปพอนมาฮายใช่ครับก็เป็นจดหมายจากทางสเปน No hemos llegado al final del video, pero no olvides suscribirte al canal si no lo has hecho y activar la campanita para que te lleguen todas las notificaciones de los videos nuevos que subimos todos los días al canal. Continuamos. Y bueno, mucha gente está especulando muchísimas cosas a raíz del estado que puso en Instagram Mew con un montón de emoticons. Pero muchachos, esto puede ser el inicio de nuevas canciones, nuevos proyectos, recordemos, que también estuvo subiendo Road de Katy Perry y también ha estado subiendo muchas cosas musicales además que cuando se manifestó sobre su último sencillo que va a sacar dijo que se va a tratar de cómo juzgan a los demás así que chicos puede ser muchísimas cosas y no podemos estarnos dejando llevar por lo que piensan todo el mundo tampoco podemos interpretar todo lo que vemos de una forma negativa y es que hay mucha gente que ha dicho que es solamente palabras en clave y que básicamente lo que dice es que cuando alguien tiene problemas eh, siempre trata de usarlo. Y bueno, terminaría esta frase con un bro, pero chicos, esto puede ser interpretado de tantas formas. Ya que mucha gente también ha estado diciendo que esto es como unas indirectas hacia Golf por lo del girasol. Y que después le contestó y le puso esa cara como ¿qué? ¿De qué estás hablando? Pero chicos, nosotros no sabemos qué sucede al interior de su relación. Ya sea de amistad, ya sea de hermanos o la que tengan. Y no sabemos cómo en realidad sucedieron las cosas. Y tampoco sabemos muy bien de qué están hablando. Tampoco tenemos muy claro por qué puso tantos emoticons en realidad. Así que no podemos sacar conclusiones al azar y estar condenando a la gente porque había tantísimos comentarios que estaban diciéndole de todo a Wolf. Y y lo mismo a mí, que porque van en directas, que porque es inmaduro, que tantas cosas cuando ni siquiera se sabe si eso es una canción, si solamente puso los emoticons así por poner en sí. Nadie sabe de qué se trata, así que chicos, cuando uno no está bien empapado de las cosas, es mejor no sacar conclusiones apresuradas, sobre todo porque nosotros no somos ellos, no estamos allá y no sabemos qué realmente sucede. Y quizá también sea como el adelanto de una nueva canción, así que hay que pensar positivo y no dejarnos llevar por todo lo que vemos, aunque sea, aunque esto provenga de cuentas grandes, puesto que muchas veces se equivocan y es mejor esperar a la cuenta. Oficial y sobre todo esperar a que se pronuncie mío, y si no lo hace, también respetarlo, ya que es su vida personal, es su cuenta personal, y todos sabemos que es un chico muy, muy maduro. Así que, chicos, no caigan en pánico y tampoco hay que ofender a la gente por lo que pone. Así que, chicos, quiero saber ustedes qué pensaron al respecto de todo este revolución que ha estado sucediendo en las redes a raíz de. El estado de mío. Y bueno muchachos, nos vemos en el siguiente video. No olviden suscribirse al canal si no lo han hecho y compartirlo para que esta gran familia siga creciendo. Nos vemos en el siguiente video. Chao, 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 chao.